De 14 Februar ass Vältesdag. Fir deen Dag ginn am LGE traditionell Rouse verdeelt. An beim Chocolatier fënnt een natierlech och alles, mat deem ee senge Léifsten eng Freed ka man. Mir hunn de Schülercomité beim Rouseverdeel begleet an waren an d'Metzer Lach bei den Au Chocolat. Vum 17 bis de 27 Januar konnten d'Schüler am Préau Rouse fir 2,50 Euro an och Koarten dobäi fir 50 Cent bestellen. Vum Marius aus dem Schülercomité wollte mär wësse wéi dëst Joer d'Rousen ukomm sinn. An der éischter Woch si wierklech net vill Leit komm a mir hate schonn Angscht, datt dëst Joer manner Rouse verkaf ginn. Mä an den 3 leschten Deeg, ech mengen do hu mer sou 80, 90 Rouse verkaf, wat mech wierklech verwonnert hat. Dat heescht, op wéi vill Rouse sidd der insgesamt komm? Schlussendlech hate mer 143 Rousen. An 21 dovunner si vum LHC komm, well mer mat hinnen zesummegeschafft haten dëst Joer. Du selwer als Rouseverkeefer, hues de dann eng Rous engem geschenkt oder krus de vläit eng? Also geschenkt jo, a krut och. Also ech krut zwou vun zwou Frëndinnen an ech hunn deenen och direkt zwou Rousen zeréckginn. Vun engem Secret Lover leider näischt. An net nëmmen d'Schüler kruten dëst Joer Rouse geschenkt, mee och eist léift Personal als Merci fir hir Aarbecht an eiser Schoul. Mir gesinn du krus eng Rous. Bass de frou a weess de vläit vu weem s de se krus? Jo, ech krut se vu mengem Frënd, also hien huet se extra aus dem Hubert Clement eriwwer geschéckt. Jo, ech war zimlech frou wou ech wou se mäin Numm geruff hunn, also. An ech krut och eng Kaart vun him an dat war mega séiss. Ech weess, eng weess ech, datt ech se vun enger Frëndin krut an déi zweet weess ech net. An ech probéieren et och rauszefannen, esou, well dat interesséiert mech wierklech. Jo, ech krut se vun engem Kolleeg vun mär. Ech fille mech frou, well mol eng Kéier fir d'éischt krut ech eng grouss. Ech fille mech frou, grad am Gebuertsdag. Ech krut déi Rous an ech si frou, datt jiddwereen un mech denkt. Also jo, ech krut eng Rous. Ech weess net vu weem se ass, mee ech mengen et ass vun enger Frëndin. An jo, et ass léif, ech fannen eng cool Idee. Jo, ech krut eng Rous vu mengem Frënd aus dem Hubert Clement an jo, si frou. Krus de och eng Kaart? Jo, ech krut och eng Kaart. Jo, wéi fënns de allgemeng déi Aktioun, dass dat hei bei eis am Lycée gemaach gëtt? Ech fannen et mega cool. Ech fannen et och cool, dass mer kënnen mam Meedecherslycée esou, also dass mär se am Meedecherslycée kënnen schécken an si eis. Ech fannen eng cool Idee, jo. Ech fannen dat cool, well dat léisst jo e puer Leit frou. Bon, déi wou keng kréien, ech kann fir mech schwätzen, déi lescht zwéi Joer dofir, mee et ass awer cool ze gesinn, wéi eng Leit ronderëm ze trëppelen an esou weider an dann fir erauszefannen, weem weem d'Rous ginn an esou, dat ass witzeg. Ech fannen am Fong eng cool Saach, well et ass einfach esou, et kann een, et ass ëmmer esou e klenge Liebesbeweis an et ass ëmmer schéin eppes ze kréien. Ech fonnt flott, well hien ass jo am Hubert Clement an da konnt hie mär eng Rous schenken an ech him an jo dowéinst, ech fonnt cool. Also natierlech, d'Rousenaktioun ass hei am LG lues a lues eng Traditioun ginn an et wär schued, wa mer dat net méi maache kéinten. Souguer d'lescht Joer, och wann do elo d'Reegele vläicht e bësse méi streng ware mat mam Corona a sou weider, mee jo, d'Rousenaktioun soll bleiwen an ech hoffen och, dass dat an der Zukunft och nach weider gemaach gëtt. Moien, mäin Numm ass Monique Kunert. Ech sinn hei zu Zolwer a mengem Buttik Au Chocolat. Hunn ech opgemaach 2019, kuerz virun Ouschteren, a ronderëm de Schokola vun der Marque Sigougi. Soe mer esou, Valentinsdag ass elo keng grouss Saison, dass Bestselleren sinn eigentlech, dat ass ganz verschidden, et gëtt elo keen honnertprozentege richtege Bestseller. Et si vill Leit, déi hunn Croustillant gären, do gëtt et dann och eng ganz Gamme vu vu Pralinéen, Croustillant, déi sinn deklinéiert an Tuten oder a Coffreten, dann och Caramel, Beurre salé. Dat sinn och Favoriten. Ansonsten quer duerch den Garten eigentlech, jo. Also och do ganz ënnerschiddlech. Et sinn der, déi sech gären och selwer e Pleséier maachen, et soll ee sech jo och net selwer vergiessen. An och fir Kaddo, Leit, déi aus der Géigend wunnen, an der Géigend wunnen oder och Leit, déi extra geziilt komme fir Kaddo ze maachen oder fir sech selwer. Valentinsdag ass effektiv eng Saison, wou ee gären un de Schokola denkt. Schokola ass e Produkt, wou ee gären zesummen deelt an enger Koppel. An enger Koppel deelt ee gäre Saachen zesummen. An jo, Valentinsdag ass schonn een, et ass haaptsächlech iwwert e grousse Weekend, solle mer soen, wou dat Geschäft ass. An jo, Schokola ass fir mech, ech sinn effektiv och en Amateur vu Schokola, war nach ëmmer op der Sich no engem Schokola, gudde Schokola, deen och fair rekoltéiert gëtt.